Dasa upakāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpāramiyo, cariyā pacchimabbhave gabbhinīyā abhinikkhamanaṃ padakkhiṇacariyā bodhipallaṅke mēravijayā sabbaññutañāṇa appaṭivedhaṃ lokuttaradhammeti sabbepi te puññaguṇe āvajjetvā Vesāliyā dasasu pākārantaresu tayaṃ parattaṃ karonto āyasmā Ānanda thero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhape. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, sannipatitā honti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhū taṃ bhayaṃ khippamantaradhīpe samparatantaṃ bhaṇāmahe.